Kembali lagi bersama channel Tenis AC. Kali ini saya akan memperbaiki mesin cuci 9 kilo Vanvilla. Masalahnya itu ada di pengering, berisik dan bunyi cekit-cekit dan juga netes. Setelah saya buka tadi, saya lihat ternyata di pengeringnya itu sealnya ikut berputar, makanya suaranya berisik dan suara cekit-cekit itu dari seal pengering yang ikut berputar. Ya, selanjutnya saya akan tes lagi supaya para subscriber di rumah bisa melihatnya. Itu masalahnya ada di sealnya. Jadi nanti setelah saya tes, saya bongkar, saya akan coba ganti seal pengeringnya. Saya tes dulu. Nah, begitu suaranya sangat berisik dan itu terlihat ikut berputar. Bocor airnya juga dan bikin berisik. Nanti kita bongkar seal pengeringnya dan menggantinya dengan yang baru. Dan ini saya sudah copot baut-bautnya untuk bisa membuka tabung pengeringnya dan mengganti seal yang baru. Buat yang belum subscribe, silahkan subscribe biar bisa melihat video-video selanjutnya, video terbaru dari saya. Nah, ini saya akan coba buka saja karena baut-bautnya sudah saya copot, tinggal saya buka. Sebelumnya saya buka dulu, di bawah itu ada buat rem pengering. Buka dulu rem pengeringnya, nanti baru bisa mencopot tutup atas semuanya itu. Nah, seperti itu, kita angkat, tinggal angkat saja. Dan sudah terlihat itu adalah tabung pengeringnya. Nanti saya akan copot tabung pengeringnya. Sebelumnya saya harus buka dulu baut as remnya. Nah, itu adalah baut as rem yang harus dibuka agar bisa mencopot tabung pengering dari tempatnya. Dan juga saya akan gampang untuk mengganti seal pengeringnya. Simak saja video-videonya, jangan sampai ketinggalan video selanjutnya dari saya, video-video terbaru dari saya. Jangan lupa like dan subscribe channel Tenis AC. Setelah saya copot tabung pengering dan terlihat itu adalah sealnya. Sealnya itu akan saya ganti. Saya taruh dulu ini tabung pengeringnya. Dan ini adalah seal yang baru. Ini menggunakan seal AS 14 dengan ukuran yang sama. Dan ini adalah seal multi. Saya akan coba dulu ke as pengeringnya, apakah sama atau tidak, agar tidak terlalu longgar. Nah, itu udah pas dan tidak terlalu longgar, cukup agar tidak bocor airnya juga dan tidak akan berisik. Dan mengganti seal yang baru menggunakan seal multi itu cukup mudah, tinggal diputar karena dia itu menggunakan sistem drat, jadi tidak akan menyusahkan bagi pemula atau yang baru mengenal atau Anda yang baru mau mengganti mesin cuci.
seal pengeringnya sendiri di rumah. Nah itu nanti saya akan copot seal yang lama dan akan mengganti seal yang baru. Dan saya coba ini berputar pakai tangan juga, makanya jadi bermasalah, yaitu menjadi berisik. Saya akan copot saja. Tadi sudah saya angkat penguncinya, ini tinggal mengangkatnya saja. Cukup mudah karena sudah penguncinya sudah saya buka. Dan saya lihat perbedaan dari seal lama dan seal yang baru itu, kalau seal baru pasti masih lemes atau masih bagus, tidak keras. Nah kalau seal yang lama itu terlihat keras, walaupun terlihat asnya masih bagus tapi bermasalah di pengunciannya. Makanya saya akan menggantinya menggunakan seal multi agar lebih mudah saya pasang dan pastinya tidak akan ikut berputar juga. Dan seal itu ada 3 macam, ada ukuran 12, 14 dan 16. Jadi bagi Anda yang ingin membongkarnya sendiri di rumah harus bisa tahu caranya, yaitu melihat dulu si tabung pengeringnya. Tabung pengeringnya yaitu asnya di bawah, tinggal buka tutup belakang nanti bisa dilihat. Dan ini cukup mudah memasangnya, hanya tinggal diputar, dimasukkan ke dalam lubang pengering, nanti dipasang. Cukup diputar saja, dikencangkan sekencang-kencangnya sampai di. Dan saya akan langsung memasangnya. Lanjut saja biar tidak terlalu lama. Ini saya akan langsung pasang, bersihkan dulu sebelumnya, tinggal pasang dan tinggal diputar nanti. Nah itu drat pengunciannya itu di bawah kelihatan. Nah seperti itu, tinggal nanti dipasang, dikencangkan langsung. Nanti kita coba, biasanya ada suara sedikit sekit dulu, yaitu kan biasanya karena masih baru. Tinggal nanti dikasih oli atau dikasih anti karat supaya tidak berisik. Nanti juga kalau misalnya sudah lama, sudah ini sering dipakai, pas dihilang si cekit-cekitnya itu dikarenakan asnya masih baru. Dan menggunakan seal multi ini sudah pasti tidak akan ikut berputar karena pengunciannya itu sistem drat, jadi tidak akan mungkin dia ikut berputar kembali. Makanya saya menggunakan seal multi, memudahkan saya memasangnya dan menggantinya pengeringnya. Bagi Anda yang baru mau memasang atau mengganti seal pengering, usahakan menggunakan seal multi saja agar Anda tidak kerepotan untuk menggantinya. Selanjutnya saya akan pasang tabung pengeringnya ke dalam. Jangan lupa dipaskan ke asnya agar tidak bolong sealnya. Ini sudah saya pasang. Dan jika sudah terpasang, jangan lupa bautnya dikencangkan. Setelah baut semua dikencangkan, nanti saya akan coba tes. Langsung dikencangkan bautnya, kencang. Sudah. Setelah semua saya pasang dan saya kencangkan baut-bautnya, kita langsung ke tahap pengetesan selanjutnya. Apakah masih ada suara, tapi itu biasanya nanti juga setelah beberapa kali pakai langsung hilang.
atau bisa juga kita kasih anti karat, cairan anti karat atau oli supaya cekit-cekitnya itu langsung hilang. Ini adalah mesin cuci Panpila ukuran 9 kilo, cukup besar. Sekali lagi buat para subscriber atau yang belum subscribe, silahkan like dan subscribe channel Teknisi AC agar tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Dan jangan lupa pasangkan tali remnya agar saat pengetesan tidak terus mengerem, agar berputar sempurna. Ya, sudah saya pasang, sudah saya rapihkan, tinggal tahap pengetesannya. Dia itu akan ngerem seperti itu. Kita tes saja, dan langsung saja saya akan putar timer pengeringnya agar bisa melihat apakah bagus. Dan ternyata sudah berputar, itu masih ada berisik, itu wajar, nanti juga hilang karena si as remnya itu masih baru hasil pengeringnya. Oke, saya tidak akan henti-hentinya. Untuk kalian yang belum like dan subscribe, silahkan like, subscribe agar tidak pernah ketinggalan video terbaru dari saya. Oke, sekian saja tutorial cara mengganti seal pengering mesin cuci 2 tabung Panpila. Terima kasih buat yang kalian sudah like dan subscribe, dan yang belum like dan subscribe silahkan like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.